قناة أبو عمران المباركي تقدم. Romzan Kuranor mac. Romzan telebizonor mac no. Romzan Kuranor mac. Ó báiyain, Romzan Kuranor mac. Romzan Kuranor mac. Kuranore añára hoddúr bák di Romzanor mazé. Hondilla hondilla boro boro alem ól, Imam Abu Hanifa rahimahullah. Tañáttu kiyólla endilla sis fazail din. Incáallah, óite fare mosjidor mazé baza din az, añárar mosjidor imamore Cék Cámsore baza di aijja, holot baza di. Aijja dóri felaiba. Imam Abu Hanifa rahimahullah, tañáttu kiyólla endilla sifot dekkíl di. Fozoror baade mosjidor mazé musolli ól beggún loi boiyaré, beggúne jamator sáte Kuran forito. Tái zaito cágird ókkol, cágird loi ustad loi. Maliyan cágird ól, ustad ól. Tái zaito hamás, ekzone forile arekzonottú jozbot aiyé, háliga ekzone forile zura nai. Beggúne mili jamaat forito. Eçé uggwá héndilla jamaat gorí na. Rosul sallallahu alaihi wasallam Hozorot Jibril alaihis salamore Kuran fúnaito. Jibraile to Kuran fúnto. Tóile añí ustad de óile añáttu uggwá cágird asé de óile ibáre fúnai. Cágird nai de óile bouwore fúnai. Añáttu mukiyazi no aiyé de óile Kuran saá saá fúnai. Mukiyazi fúnaile tin zor fore hon óibo, golot in kessú no aiyé, beggún háiya ói giyé goi. Saá saá óile fúnai, sunnot yián baki rakí. Añí uggwá fúañijja aní. Fúañijja nai de óile góror mazé bouwore fúnai. Ek siyára añí fúnai, arek siyára íbattú fúni, hé siyára íbattú fúni. Kiyólla? Sunnot uán baki táke fán. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame ruza aile Hozorot Jibril alaihis salamore Kuran fúnaito, Jibril alaihis salamottú Kuran fúnto. Tuáñra sunnot yián baki rakí fari de ni. Tóile Romzan Kuranor mac. Imam Cáfii rahimahullah, Imam Ahmad bin Hambal, Imam Malik, hoto alem óle ek hótom dito, dui hótom dito, háftaye háftaye hótom dito, bal hátta 30 hótom dito de, héndilla fazar. Añára ho hótom dir? Taban hótom diya ibá dóri takon, cúndor ó, cúndor no ó. Cúndor de kiyólla, hótom diya ibá dóri takile hámaha fora za, añáttu hótom diya forer, fora za. Cúndor no de kiyólla, hótom dibálla buli maani hoçé, horof hoçé, tajwid hoçé, bas urr gorí zari goi, cúndor no ó. Tóile cúndor no diyan cúndor gorí fele fari. Deba zodi beha sura dóile tóile cúndor gorí maille, rong cúndor gorí maille, onekkán cúndor ói zaibo. Hótom 30 hótom ká ditam? 10 hótom di, fottí 3 dine, fottí 3 dine ek hótom, ek hótom di. Tóile añí cúndor gorí, cúndor gorí aram gorí fore. 3 dine, 3 dine no fari de óile, ebbe 5 dine, 5 dine di ek hótom. Aram gorí cúndor gorí fori fariyum. Kuranor hók adai gorí fariyum. Añíyo faida faiyum, suwab faiyum, ajar faiyum. Tóile Kuran, Romzan óiye de jamia, university, college. Romzan óiye de beci boro mousim. Romzanor mazé akhlak cíki fari. Romzanor mazé sobor cíki fari. Romzanor mazé din cíki fari. Romzanor mazé jonnotor kinare ai fari. Tóile Romzan boro jamia. Jamia hondilla, akhlak cíkaibo tuáñre. Jamia hondilla, sobor cíkaibo tuáñre. Hétolla hoódde Allaye, كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. فمن كان منكم مريضا, biyaraimma de óile.